I am Arslan here, and today we are read about LL sound words. Okay, today's our topic is LL sound words. You can see the LL sound word is on page number 9, page number 10 and 15 also in your English book. So I have written all the words on this paper. ठीक है, मैंने सारे वर्ड्स जो पेज नंबर 9, 10 और 15 पर थे, मैंने सबको एक साथ इस पेपर पर नोट कर लिया है. एंड नाउ थ्रू विच वी विल रीड ऑल LL साउंड वर्ड्स. ओके, अब हम LL साउंड वर्ड्स रीड करते हैं. लेट्स रीड. WELL well. TELL tell. SELL sail. BELL bell. HILL hill. BILL bill. KILL kill. WILL will. MILL mill. BULL bull. FULL full. PULL pull. DOLL doll. BALL ball. FALL fall. Okay, there are some LL साउंड वर्ड्स. ठीक है, ये LL साउंड वर्ड्स हैं जिनकी सभी की साउंड डिफरेंट है. सो यू हैव टू रीड ऑल्सो and learn it also. Thank you and have a nice day.